أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنى توفكون. وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك وإلى الله ترجع الأمور. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله نبي الرحمة. Assalamu alaikum mbal muslimolu mbal kontona na wal khadabi be surat fatir le karanna dole ko suratul malaika akoko bismillahir rahmanir rahim akoko alhamdulillah ko tantobe alay fatir samawat manto minga sangoda wal ardani banku ni me fatara samawat minga sangoda tan fulu khada ataje qala ابن عباس كما كنت أعرف ما معنى فاتر أترى ما لكم مفاترتي حتى اختصم إلي عربيان في بئر كوهان عربو مغفلو ناتنا أدولا إبتاكي لكولون ولا كوتا دوكو كنت تام كولون دوكو كنت تام كولون ولو ولا تلا ولبك ملا أكو كفا قال أدو ما كدو نتاو في نمتلا أنا فطرتها أي أنا بدأتها كنت الفلوخا أتوبين أنت الفلوخا كولون ونندخا ko wolu wala ka xalo ko fatirimu daluleti atala daluleti ujo tal ko no ni arab ko dul bedi arabul fo tara malo fo min be wulo kono atala ko fatir samawat tanto be manso mi nga sawni nda wal adani banku seke atala hada ama damta experience la fo ko to dula kha kenu mbaranna tada uno fenne trambe di no ngole tanga sawo dala no atala la kha be damuta wal ardi saful mako fatara shay ira fe ngoda c'est sans expérience ima je mola il faut contrôler hada il faut ma atala drone sanola ko jaayil malaika atala ga malaikul da batade yani khaliqul malaika malaikul da ri ke ruslan ki da luti ala annami molma ala mo balma malaiko wala to ri da ri ke uli ajniha dam patangol bila batade malaikul da dam patangol lela masna dolbe de dam patam fla bila wa thulasa dolbe de dam patan sababila ورباع دول بدي دم فتان ناني بيلا يزيد في الخلق ما شاء الله تنو ملك دول بدي من دم فتان اتفن دي ملك دم فتان تاني دانالو يشاو مين غداي ملك بدي دم فتان بيلا هان دم فتان ولي بتاجي ان ابن عباس رضي الله عنه ما قال راى النبي صلى الله عليه وسلم جبريل ليله الميراج ولو 600 جناح نكي لا صوت سلامه بتاجي انتي لا ليله الميراج انتي لا ميراج كلمنا عزيز جبريل ديال وتمو له 600 جناح دنا كم ورو بالا بتاجي دم فتان كم ورو بالا بتاجي ودوتي اتلا ملك البلدي وما يرم جند ربك الا وتلا دالو على سوداسيلو مخو مالو اتلا غفون من دا مخو منو لا لوندو دانغو لونا ملك البلدي دم فتان بمنو لمن ساتان دم فتان ولي تانيم فلاكول تا ساول فونتي بتاجي فان الله قدر على كل شيء قدير اتسونو كوبي كلا أصلا كوبي كلا دنيا يقول فوتي لانته ترى تكوري مما
ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها ni atala hane mo di mo mimma a hadere dima a na flo bumba na harubine min naka mo me no rubino no banana fala mumsik laha mo me no balana atala hadere min firi atala na flo di mo mimma itemeno la bolabulu وما يمسك نعم من فلان متع فلا مرسي له مخون تادي لما ni ala ko kom bante inkelien hali mi fantoro foni tata kafriya de i fanna kafriya mais ni ala ko kon sa kemi nyam fana i fana kana fo de ko meke ni ko fo ini atala be kella ni atala ko kokun anta la tasati anta kula la takun bataje ni atala ko kuma kokun ni be kelle mais be kelle ite meno la flo ko onte kella bataje wa wala aziz atala kitama sakala kiti al hakim atal be kubi kitu kalama atala takula la nyama hadi aye nyamina akoko ya yohannas atul mogholu adama dingolu atul min benya koto atolu utkuna matallah alaykum ali libla atala la nemoma hamin daluma atala dana nemo min dalma bi asia ali miroma hamin daluma hal min khaliqin man sakuta be deba غير لا من منك اتالاتي يزوق كميتنا الخدخي لك اتالا الخدخي nyamina est-ce que ube ante تاجي من السماء من بعد حد غير حبسنا والارض انا دغوما ومن سنت تاجي لا اله كما سوون انت الا هو فوق التالا فانا تفكر منا البكورنا تالانينا منا ما اتالاني ترى منا من خاجول دان اتالاني مجاني غتا كوتا نيم فاني ويكذبك محمد با ما كافرلو يبيما سوسو لكو ماني تاتي مسوسو فقد كذبت رسل من قبلك كلا سيام بتا مسوسو دني تخنا ان ممسيان بيجي لما تقول هي مسوسوله والى الله ترجع الامور ما كوبي بساجرا اتلا لما سالما تاجي يا ايها الناس قتلوا المقولين وعد الله اتلا لا يدو امنتا الين حقكم تنياله فلا تغرنكم الحياه الدنيا دنيا بالوني ان كان الميندي ان كان المجيادي بتاجي ولا يغرنكم بالله الغرور مغومين مغترمبلا مغمجيلا فانا كان المجيا اتلا لكوتو خفانيا فاليا الكومون نتي ساتر وونت افانيا الفلا المجيا على بوجينوتو الكراتونولا من كتا سنتانولتي ودوتي سنتانو كان على فيلي كان على النمايا كان على بو اتلا لسيلوكان على كان تو لسيلو منكا كو ان الشيطان اتلا كو سنتانو عدو أكيد جهولتي لكم أطول أرمدين وليه فاتخذوه الفرنجاك عدوان الجهوتي ودوت سنتانومو أرمدين جهولتي مفرنجا متكون جهو مغادو إذا هو كم من كلا اسمه فيه ماله نعم من فيه تيراك إخيبان سنتانو كم من فوقون عاك نعم بان سنتانو أبلون أرمدين وكوله بتاده ويجري من ابن آدم مجد دم والروح ني ani yelo adamadimo ne se tama adamadimo jamini beto sentano to no beto sufu ni le kilo beji shawo to beji sentano bela beto bon donc sentano si le nanatima iba keli jakole ti fon kontro hakanga lo nale sentano le den ntu nate atel den tumodolu isala fi kudule sa fon kontro sala ni manyi mais adabula atade ni ride insiste ka sentano de blari kunya atade almun kitira matara ko konga sentano ke andawoti sentano inma yad'u hizbahu ni khifanka sentano la jamaati abara jamaalu killa mumma abikilla liyakunu alko ihake min ashabi sa'id jahannama dingololti sentano mo ni blatako ituta sentano la groupe kono ibe dunna jahannama la mun kisila uma alladhina kafaru mo min kafirata lahum adabu yankato biyane shadidu yankato min dimi kafirulu tara ko kabila dunna jahannama le jahannama yankato beno yankato min dimi walladhina amanu kuma ho min to gonda ta talama wa amilu salihat ya barani make mataje lahum maghfira atala ko kuju mughfaru bel wuliyen wa ajrun anim baraju kabirun baraju min ngabu afa man jina lo su amali fara'u hasana ay muho la saha ay afa man jina lo su amali fara'u hasana kaman hadawla muho min dunyani atala barakulungo la kenya nyala atako ko lam kunyi mati est-ce que ils ont comparé là-bas farao hasana habarukun wata hake animati sintaro bata barukun wala kenya nyala abatake ayen animati ils ont woni mo basana ba min be albatula min be altilokan fa inna la qatala yudillu man atamogola fil yasha min ngadai wa yadi man atamogola matil yasha min ngadai fala tazam nafsuka alay hasratin ako kikani fanfa ni ametazam nafsuka kani ini ifon nebo nimi sokala ke hayne rabo udoti ika susi maka kafiru la misimiya baliya nkila ifandi sallallahu salama ifandi nkila fandi nkila
sallallahu alaihi wasallam afandin Abu Talib amon to gondiya makka kafiro chambe ja bari wala miti mon so to gondiya o ko ha ne tora ha toro ha sita la du matala ko to kaf وما أنت باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا أكو كي من كي كان يفني بو كان يفني خارجي نلوكو بس كي من صوت غنديالا أكو دانكو فلا تدم نفسك عليه حسرات كان إني لا نلوكان يبن نمسارين بتاعي إخني لك إخني نمسا هم إختا يفني أكو كي فون ولا فون بس يبن في لك تغنديا أتلا من في لك تغنديا إن الله قتل علموا ترى كتلون لاتي بما فينا يصنعون ما كافلول يبارو من بيكلا ترى بلا بيكلا والله أترى الذي أنا لما نصوتي أرسل الرياح أترى تفونو دوما نيما فونو من كتسنديتي فونو لا حال جنسي فتثير السحابة أسميناه ولا مخا لا تادي أسميناه ولا بوجي فسوق لاو نميناه ونجي فونو بسانتا ترى سنادي تاسلين أسانياتيلين يبتادي halab tagama ila baladin sate kan mayitin sate min bata jabe jamina sate min be fakari na hadila tagano fa ahina bil abata satan andon sate bankula balu anyimala diula bada mota sate fakharin kula kadhalika talaku kutenne kadhalika nushur adamadi wal falam bele wulatenne algamal wasini nim be fakhata be bela banko kotola asata dugo falam bo nyala ni sama botala tilmo nata fem na be banko ka be sa jale jinte je dugo koto be sa jaken atara sa sanje la jigi sanje obutugu wala sana dugo nye la dugo kono amansa kenya sa wo sambu jala nyala atara ko algamal ngo fana mbu nyale ni adama ngo be ko ta fana be la ta banko ko atara sanje lana sanje o adama ngo be wulle manna ako kadalika nushu me wulle wonyale bataje man kan yuridul izza ni mo mi bela fla mo bayala ni be kala mo bati be jomo ko mo baya mu munti falillahi al-izza jamia mo baya be atala le tamu atala ba dile mo homo ni bela fila le ba ni na ala la mo kutameno la dilima ala le sadima ile yasadu kalmu tayyib ibe kuma nyima min fola ibe atala kuma kan nyima min fola kalmatu tawhid la ilaha illa allah ni khafo abe ile sanale atala le bisara dilama ala ataje wal amalu salu barani ma fara min bekka dunya ko abe be la atala le ma yarfo atala ba be le sanna abe be le sanna atala be la be kalma atafamu وليس الإيمان بالتحلي ولا بالتمني ولكن ما وقر في القلب وصدقه العمل من قال حسنا وعمل غير صالح رده الله تعالى ومن عمل صالحا رفعه العمل أكو أتلاجكم الله نمو أكو ليس الإيمان كل من يمانك بالتحلي bagoti durgiba bulo nyinte limaniati wala tamanni natabata farante limaniati walakin kokono limania mumunti ma fenne waqara min sabatita ajokita fil qalbi sondomela anatata sondome mo min kata limania min tuta sondome kono atala la ko kano min tuti sondome ma ani la ilaha illa allah min tuti sondome to ira durgiba bla habo khilo nta mo bati no wontadi إخا من تطي صندوق كنا ولا من لمانياتي وصدقه الأمر إخا بارو من فلانك وفرنا تنا فايتا نين مغني مالم نين مون غنني مالتي أكو من بانغنيما أتي بارلا ولا بتاعي من قال حسنا وعمل غير الصالح ما نيم من تاتكم نيم فو مغولي إمام بارني ماك رده الله تعالى تعالى ساجي ماله بتاعي ني تاكوان دوبو ما يتنتو تشلوكا يبقى مالا مغولي قال ني كمه itentasi luka itata barakulu ke ila barani mawu ya kawando min bonya atara sara sagi mala khadun tala batali uma amila salihan nimi nga barani make rafahu allahul amala atala la barani mawu bimi ibe barani mami ka atara tile ila kola illa barani mawu la batade aja ayoni wasaru le joti ni ha me ko al kalamu tayyibu wa mu la ilaha illa allah lati waladina yamkuruna sayyi'at ko mo min be barani kurungo kela kibe mo xol ma jege yalla le بالدبر الكلمة بكوكو مدرون كتير مغل مدريالا يمكن سيأتي لهم أدابا ترى كوكو ينكتو بولي الشدون ينكتو من قديمي كما روي أن رجلا قال يا رسول الله في من نجات غدا كيدو هنكي لما ينكاكو بيكم بكيسي لنيادي سيني فقال نكي لها بانجي لا تخادع الله كي كان أتالا جنفا
نبلا فلا كتيرا فإنه من يخادع الله يخدعه نيخا لا جنفا أفران بي هنكتا وجو تفران جنفا ما أتلا جنفا يهنكتا ولمو بتاجة ويخلعه من الإيمان ترى الإيمان أفران بويسون دوميتو فقال رجل يا رسول الله كيدو نكتافو كنت كيلا فكيف يخادع الله كم غطنا ترى ما دقيا نادي فقال أتلاكو نكيلا هابانجيكو أن تعمل بما أمرك الله أكو كي خبارة فينا أتلاك يعمل منا لا يقبل ما الرياء عمله ni fem ma yito riawo ika bara woni ke ni riawo ba kono atala mata ye bataje ubemu ala kujala ma de galona fa innal murai yunadi yawm al qiyamah muhammin safa mayita agaman ngosini atala si kidile bataje ala ruusul ashhad bi arbat asma sedo rube nyakotola isi kidi to sabalela ya kafir fa mayita la Romi me balani ma ke ale abela fela mo holu khafo doro wata ja tala ta fu kite kafiru ya fajrite mo kurungo ya ghadrite damfantumo ya khatir ite mo min bonota ila baru le khamin ke dunya balla amalu ke baru min beke abi batatina munna parce que imake atala ye bata fahamu wa makru ulai atala ko mo ko la dinam croisset mo min barak kurungo atala jamfala barak kurungo la khanu ils font son domaine ma ibe min fola mo kholiye itolbe kumani ma fola mo mais kukuru be isonume ma bataje obe nuku ndindi ibataje lahum adabata ko yankatu bi shadidu min ngadimi wa makru ulaika ko mo wala dabaru huwa min joti yabur abetinyala le bataje wala atala ko khalaqa ku atala la qada min turabin adama di ngom bota banku le to boho banku min sumo bota bataje akoko tuma min fatu ko la banku ke manieti tuma ukola ja'alakum azwaja adamani wala haluke nonoti keni musu o ma tamil min unsa musu me din konota bataje wala tadaw amma din fanan soto illa bi ilmi fo atala londo atala musu be din konota tumo minna atala bela kalma wala tadani musu be didi la fanan atala la mansia funtri ya fond be dudi ako mo kutame ame maleko kino ni muso be dingo sta tala fond sa dima din soto de la fond ta ila bi mi fata londo o mayu amal mi mo amare mo ko fana me si maya soto duna ni kono ira se soto wala yunqas femme bon ila si maya fana tala me fella mo la si maya kan femme bo la fana mi illa fi kitabin abibe sa filin kitabo le kola mi katala ul mafut koto o joti mo ni ra se soto non te ni atala tata do la si maya kan non te atata do bi la si maya la non tata do bi la si maya kan o ame isata abibe te filin kitabu kola mbeni nekala bibe la ma fut kono inna dalika ko min joti akata ala la ya akata kuloti min sona ata atala bulla ko ma ya sawil bahran badi flu me benno badi flu doma imeno kanyana tara de misalu lala ko hadihi darbatu la hadi matalu mu misalu lati darabahu la tara de misalu min lala yaqulu kama la sawil bahran adu ma adbu في غاية الأجوبة ديما أنين هي هني أشربه مريء دي من غدي نيغالا دي داتو أتيمي أبتيمياري أنا كنون فرنغ دي كنا والآخر مرون ديدو وبكونياري يبتاجي لا يستطيع أشربه يمنو لا منا والمنو كله كلينتي فكذلك لا يستوي المؤمن والكافر كافر المؤمن ومنو كلينيان ونياله كافر مفهم كنا ولتي كافر يا مكولتي مين ماني بتاجي أني مؤمنو minna ko bebe giyari ul meno kele kinti atala bo ko ma yato baran ko ba di flo me kanan hada di donin azbun di male furatun min ngadi di ni ha me azbun min ngadi di ha hada ni min janti ma ujela mu azbun di min ngadi furatu min ngadi bataje min ngatambira di kana adi di ni mala fanamu bataje abe amin be burla fana abe burla ni mala sayiqun sharabo alam ala kunu ngadi ibataje wa hada ko doni di doni tilen minhum ko diele mu nti ujaju min be kunyari bataje ko diele mu min be kunyari cela veut dire que muminoni kafiru Dieu min be burla alma u fura Dieu min be burla adi bataje ni hala kunu ngadi u meno kele ko kohoje ibata fa min be kunyari kilintiti imeno min na kunna kafiru ni muslimu bo nyale wa min kullin ma ulbe ta'kuluna lahman ulbe be
subo le dumla tariya min kata subu kelo ti wombe bola ba kolla bataje ay wa min kulli bahran takuna samaka la yahtalifu tamu samaku jeni abibe bola baleto mais ba jeni ko jeni yego sa jeni di jeni yego sa jeni be minne ba to kono bataje abebe bola itata jeni bebe yego min be jeni minna ji kunango ani ko hoje ani didi mani ko hoje yego min ba dumla ato faranta yego dumle mais imeni kingo santato batade watastajuna hidiyata ako kalbe masitri fengol faranda bola talba sona albe min bulala kana min kata lu uti albo la bola baro nyin kono wojoti baro nyin yego lebedi alta min dumuje yego nyin be fatana di malani di kunango batade lulu o faram beddi albe min na bola di flo nyin be to albe min bulala lu kanna wataral fluka baro nyin man isa kulungol farandele fi mawakhira ibe baro nyim farala ibe tamala kolla ibe tafahamu li tabtahu mais atol faram be kulungo nyin kono be morongol farala de kono alko ala li tabtahu ala nyin dirike min fadri atana funtiri ala wala alla kuntum do atol tashkuruna atala la nemo tantula nyaminna yuli jullela atala ko katrata so la dun fi nahatiyo kolle ko ngamin fo alienu atsa ni etesita. Par exemple, Tintin, soit ça coûte 19h tout le monde, bataille. Bon, donc, Tintin, tilo, soit les deux dans la duna, tilo kono. Mais ni était francita, tilo se dunne, so kono. Abon, mais quand you le dis de la tala ça, so la dun fin nahar, tilo kono la. Wa yu jun nahara, asa tilo farana dun, fin le so dibo kono. Wa sakhara shamsa, atala laha, tilo faranka ya lien, wal kamara, anin karu. kullu wol be yaji wol bi borladi ajali ham waxato le musamman waxato min belarin dati belarin atala bulla dalikumullah ko min joti ko atala la joti rabbukum kal maliku lahul mulku man sabi atala le waladina tad'una kalbe jalmo min batula min duni min manke atalati ma yamlikuna min qitmir wol meno fen din la marala le ni xame al qitmir min keta iko sani ko malu fato min be maluma a fato isa fo ko qitmir hal wasi fale imeno la ala marala al yanjalangolu intad'uhum nala jalangolu kili la yasma'u du'akum agi kili lo min kele me o jati me walaw sami'u me hal dun tata me masajabu lakum imeno la jabila bana wa yawm al-qiyamah algaman wazin fana yakfuruna bi shirkikum ibe kafir ala ibe alqi bato min kay tari kon le ba fo le kwatul akalmi tul batu ibi banna le be ibe altul din ولا ينبئك مثل خبير ما لا يخبرك بحقائق الامور وعواقبها الا الله اكو كل بانو مخوندي منو le ite mo marba khibar la wala nim manke min ngasiya atalati wala ينبئك مثل خبير مخو men ikhibar la kola algama kola anu dunya ko nilu ibe banna nyamina iko atala ila jewtu alkhana min de digla nimbe min fole wala mutonyati aku ya yonna qatul mughal antumul fuqara atul lambul kulngoti ila la ta'ala matul hajib lari atalama wallahu atala wal ghani atala banati alhamid be batel tantula abe kominu kela bataje iya sha ni atala la tayuzibukum atatul be fa hal khalaqi وياتي بخلق جديد ادم دين كتلو دا kana wulti banko yinkan وما ذلك كو منك بعزيز كو غلنتي على لا تعالى ولا تجر واجب ويزا اخرى itakhbarakum minke intantu do notala mfaranga barakum minke itafarantu do notala wajoti mo wala tajir wajira ko don gulin tala wondin ta don gulin tala wita ukhra do la don gulin wala beni ta do non al gamal watini dingonte ababa junbo tala baba ta dingo junbo tala nanta dingo junbo tala baba farante na ta tala bata fahamu wa intadu mutqala ilahim laha niha junubun tungo kili ala dono ka kana ala dono ta udu ta tinyaro minke na ikatinyaro minke na ikana ta bataje la yumal min wushun ama anu ay la yumal anu wushun wa inta min wushun min dunuya la tumal min dunuya sha fo mena ala tungu nola bataje walau kana asafla wa inta du musqala ni ga mo kili dunu gulungo maka kana ta wa ilahim liha mo kutala dono maka ta kota la yumal min wushun mo meno la talika bataje wa inta du musqala ni tata don gulingo be mo min kan itata wakili ilahim liha ala dono kan ka hata la yumal minhu shi mo ndin tono la fe min talaye
batade mo meno ames mo to min be do talaya na tata kiliro ke don gulu be mo min kan jurubo ke la bawo ya tata jurubo ka tata mo kili ko na kana de man na jurubo dono ni do tala amte mo to min ba de mala tala walau kana za qurba hala tata ka bari mastu ngolati tata ka dingo tata ka la mutoti anta de mala batade wulma wa in yadu wa in tadu musqala ni tata wa in tadu musqala don gulu be mo min ko do mo min na jurubo ke parce que jurubo ke to dono le min na guli ni o tata mo kili ko na ki kana ndema dono nyin tala batade ila himla ala don gulu nyin tama la yumal minu shu ante mo so min ba tala ye wala kana da qurba hala tata ke abari mastu ngolati ko inna ma tundiru ladina yafsana rabbahum bil ghab mamad ba kawando ni mo holle ba mela ite be no mo holle kawandira ite so no mo holle masilana min be silana rabbahum mari gonya bil ghab guloto o joti ngani min fora deja mo ho min be silandin alanya ikilin ulul be nyimera ulul be silana wa aqamu salata ira falla salulo fanana timahalu khasali anyama wa man tazakka ni mo min tata fansinya agiya ta fansinya hafana saga tala ma hatinya rotuge fa inna ma yatazakka ibi fansinya la li nafsihi ifan wala bataje ay wa man tatahhara min darati dunub ni min fansinya junuma junub kulma wa shirka alim flan kafiya la yakuna inda rabbihi zakiya atake la yakun atake zakiya motiloti amari goya fa inna manfa'ata tatahhuruhu raja ila nafsi idan nyima ya minkunya ani senyawo amuna fo be sagile te fon contrôle ma wa ila allah al masir ko be sagila atala ma wa ma yatawi al a'ma wal basir finginte ani mo min be jelu lawul me keno kilinti mo min be fingiri mo min be jelu ke ani min be jelu la ulunte kilinti mo min be kando silo kan ani mo min be filirin ul meno kele kilinti wala zulmat dibo fana meno kele wanu iko noro dibo ni noro ti mo khadam nin dibo be dunne say e ka tala mana dibo talen kel maya wonin dibo te ku kilin kunna imeno to la kilin ni noro nata abe dibo fagala la haboji wataje ame kunna ma wataje abul ma ko la zulmat wala nur wala dhil ni dube mo fanan meno kela wala harur anin gando nin gando be kiri itata dube mo so e sigile bi to fono la wonun te ku kilin kunna ata ibata nyaga na ta dube mo de idibo la dibo gando mane ondo to nyani fane atuja de exemple la nyangolo tema mo mi femi bela la du sola la sine bataje istirahatu dima woni min betali tor la wonun te kele kilinti ondo ti arjanna dube mo anin jahannama ta wonun te kele kilinti bataje o ma yasawi ahya wala amwa mo min be fahari akata dunya into tiba iko ko kafiro jahilo fulelemu wa in kanu ahya haribe baluri وعلماء والمؤمنون أحياء وإن كانوا تحت التراب رميم أكو جاهلو كافرو ما كرمو فريلمو أبيتا ما كان دوغوكا mais londi la mumino mo ni ma fana ibe balurine hari fakata hari keta banko ti dugo kotola i balurine ngana mo dunya kono atala harate ge mo nyale ibol mako ma yasawi aya mo mi mufre odoti kafiru mo mi mekumo me parce que mo mi be baluri ça fle wala ma yasawi aya mo mi be kende yare abe jarinti yare abe kende yare abe kumo fahamre be min fola be dunna hakilul ma ça fle mako al hayy dunya in kono wala be baluri wala amwat mo mi fala mbata faha parce que ni fure data na idea ira tabulu fi ante kumo fola anta mela kafiru fala mo nyale ani mo mi be kawando mera hadun tala inna la ko tala yusmu man ata mo la mekumo la kawando la ya chaw ni minga dai وما أنت كنت محمد بن من كفنا بمسمع إمام كيف مهلا ملا في القبور مخمين بلارين كبرو كونو ودوت مخمين فتا بلارين كبرو كونو إما نقول لكم ملا كافر فرام بونياله هذه هم كه أنتي لكم ولا ملا هادون تيلا كوان دولا بتفهموا كافر بلا يكون مخمين بكبرو كولا أبتفها depuis longtemps إن أنت كنت من كفستي إلا نذير فم محمد سلنا كوان دي بولا إن أتراكو كنت أرسلنا كنت خيت محمد باكي بالحق تونياله لا القرآن يموت تونيالتي bataje bashiran e xam la sewa ajanna dungola wala ziran e xam hol matilam fana janama dungola wa in min ummatin ko mantung wondinte illa khala fiha nadirun fo mantung e tilana kawandi bola do bata tambinu je kata atari kawandi ala la batu alkete o mantu wondinte atala man minke wa in yukadibuka nimma kafiru ni tati tamasoso faqad kadabar nadira min qablihim janni turkhana مغامين تنبتا والغسو سورو كره بتاعي جاءت رسل كلا ناتي ماله بالبينات دليل كم دولتي
وبالزبر ناتي كتاب الفرن ديجيتيما بتاجي وبالكتب وبالكتاب عن كتاب الفرن المنير من بدلا بين كلمانيه يقول خانو ني بنيامينتي نتي فابومبا ناتلا منتون الفرن ما بتاجي ثم وما ريبان بتاجي ثم غتو الذين كفروا اتنا كوتي كنا اتنا مغول فرن يا هنكتا من الكافريات هيبان فكيف كان نكير نا يانكاتو لا تول كنيادي نتو هو كون ni tubi ni kharamu ntukitina akati manyadi alam tarkum wal bakima dir keba anna la qatala anzal min as-samai ma tara hadira di habosanna fa akhrajna bi thamarati atala ko sanje woto jigita na tay dingol la bo sanje wala tidan dir dingol mukhtalifan alwanuhu min al-couleur lu manke kirinti ibataje o min al-jibal akoko konkolu fanam beje konkolu jududun silo lube konkolu kono bidun ibata famu min lube geri بتاعه وهمرون أنا من البولين مختلف ألوانه من الكلور لون تكلنتي وغرابيب وغرابيب أنا كونكول فنان سودون كونكول من الب فيندين بتاعه أتلاكو أتلقى نبيدا بتاعه إن على أتلاكو ألم ترى إن على تمام ربما ما جيرو كبا أن السماء أكوس أن لا قطر عن من السماء ما أتلقى جيرو جيها بوسنا فأخرجنا به ثمرات كون يردين ولا بو جيو كونو مختلفا الوانه من الكلور لون تكلينتي ما ابي بالوت سانجي كين ولا لا اتلا كبر كودو الموت ومن الجبال كونكو فران جودودون نا سيلو لبوجي كونو سيلو بتاجي سيلو بيدون سيلو دول بدي من البجيرين وهم دول بدي بلا ولي ياري مختلف الوانه الفرن تكلور كينتي ودوتي دولا لو كونكو بدي مانك كلور كينتي كونكو دول بدي بانكو ولا بدي كونكو دول بدي بانكو جيل بدي ça dépend ita da wodan di beni ta couleur batade alwana wagala bibu konkol fanan bede sud min be findin dik batade atala ko katela kadim beda batafahamu ومن الغرابيب يا الذي لونه كلون الغراب قلت من كولور بي اكو غرابو كولور ومن الناس كم هو دول بدي فانا ومن الناس مغولو اتلا كو كاتلا مغول فناندا والدواب ان دانتام فنو دابتو فم نات تامد كو كبم دواب بولاتي ولا انعام ان دانتام فنو مختلف الوان الفنان كي وانت كولور كينتي ادما دينو مانك كولور كينتي دابتو الفنان مانك كولور كينتي نبي نا ادما دينو في ما بدي كي ما بدي ولي ما بدي اتاجي اتلا كو بيدالي الكو نا ala mansaya degré lo yota fam ko inna ma yasha Allah mi ibadi ulama atala ala londi la lu min be londre min ka atala lo wurut silan alnya mais mo mi man ala man kara o me silan atala nya wol joti nga kan kara na nga londo ni atade inna Allah ko atala azizun akata man sakallan keti ghafurun akata juma ghafar man so fananti إن الذين كفروا يتلون كتاب الله من البتال على القرآن وكرنا وأقاموا الصلاة يغفر لسلولو لا تما يغفر لسلولو كأكينيا وأنفقوا إلى سنة وفرن بيكولا إن أتنا ديبانسي كمما فينا رزقنا وأتلا غير حد غير فمنا ودوت مغمين بسالة أبتال على القرآن وكرنا أبجاكو بولا abe miskino danina wa anfaqu inata dépenser kemi ma fa narazaqna wa matala ka hadere minna sirran guloto ibinu nabe mugoltola wa alania kena fara nabe mugoltola ko mo kudal fanan du soleil wul fanan ngata ka boke ya duna tijarata wul be julaya le digirin lanta bura julaya mi metinya bata julaya mi metinya mo tifa wulu wul julaya ta martile liya fium ayo ni safo ina makulan tabura lon modolu isa ina tafi qadi gagar la luma igali la gagar fengol kotra parce que alquran kulu ni khake ate kulamu mingani safo ayo ni makulan tabura ite ibokala munna luafia umujura alko atalahi ibarajulu la timayen khadima wa yazidum min fadlihi al hadola yen ila fi samantiya fanan ko joti atalaha nemo fanan didi yen تابع محمد كفو إنه أتلا غفور أكتج مغفر منصولتي شكور أكتج منصولتي من سا على ني إخا ني غا بارني ماكي أتيلا بارني ما تانتويا ولا دي أولا لك كون فيهم من واحد لدي ما يتم محمد با من الكتاب من كتاب كتابوتي من كتابوني من كتاب القرآن هو الحق نينا متونياتي مصدقا نيمبه فن تونيالا ديلا لما نيمبه تونيالا ديلا لما فما بين دي من بانيا كوتر ودوتي أبن أنيم فن كنياتا من كتا كتابو من نات دنا القرآن خنا من كتا التوراة ني إنجيلتي إن الله قتلا بصير لا خبير بصير تعالى
abe mo adamadingo abi jeri ibe fuskira fana aba kalama abi ko be khibaro fana kalama ira minke ibe na min kera abelo bibadi ala jongo bi na la tala bibadi la khabirun bata ala jongo la ku modi belo aba jeri fana ثم كو لا كو ورثنا الكتاب الذي صفينا من عبادنا الذي صفينا من بنا يريد امه محمد صلى الله عليه وسلم اتلا كو كتاب لوندو nga alquran nga tawrat la digile nga injil la digi mais anam yom ma asilen ake jonu na tata nga di jongo lolu nga minul khere khere na jongo nyama ثم ورثنا الكتاب نتنا كتابو كتا asilen khadi الذي مخول ما صفينا nga minul khere khere mi ibadna na jongo nyama faminhum ودول بدي نكيل على منطقة ودول بدي ظالم لنفسي والكتي فانتوني كده لولتي بتادي وهو الذي مات على كبره ولم يتوب عنها مغو من فاتا ابي فانتو بايا كونو امان توبي ابي تنيارو درنا يقول ما فمنهم ظالم لنفسي من كتا فانتوني كداتي ومنهم دو فلان بدي مقتصدون ابي تيلندين تيلو كان ابي امان دان تامبوكي على مسوسو كونو mais amang arjanna baru fananke dol ko muqtasil mo xala min na barani manal baraku ma kanyanta wolu atala si korosi la si dum aljanna wa minhum ko dol faran be sabiqun bil khairat min bi ñu xonna kenya la barani ma la sa fu ma ko wasabiquna sabiquna ulaika al muqarrabuna fi jannati an-na'im atala xol lol dike aw lol beduna aljanna aw al muqtasid wal faran beduna aljanna amma zalim li nafsi wolu korosi le bulma adgamal nga si korosi mi simbo xabu تاجي أتلا أصلا ديالا دوما أتلا خالا بمن كليلا يتفهموا ومن المقتدم ومن سابق بالخيرات بإذن الله تعالى دنيا كل من بين يقولنا كنيا لا بارني ما كلا أتلا دنيا كله ذلك ومن جوتي هو الفضل ولك في ثمانياتي الكبير من أبو بتاجي ولا بارو جنات أتلا كوكو الجنة جنات أدنى من كت جنات أدنتي يدخلونها والباء دوننا نيا جنات أدنى jardin o bumba be jamminna ibataje anin sabati dingira bumba fana beje yarkhulunaha alabadi ngol beduna nonne yuhallawna fiha atalabul masitila adanna kono min asawira buladu ngolla min dhahabi buladu min fatanta sanola wa lu'lu an anin lu'lu nyame alu perle la moti kono ngolu wadi basu kolla fano libe min bulali kana fiha adanna kola harir abikala harir lati suwa fano بتاعي وقالوا ولني دون تار جنة ني نحال انتي سافوكو الحمد لله كنتم بتاعي الذي منصوم من أذهب أن الحزنا من السونو أني سلامو أني كنت في لو بونكا هن دون أدنى نكونو بيو ماريغو لتانتولا إن ربنا يسافوكو ماريغو لا غفور أكتا جنو غفر منصوتي شكور أكتا منصوتي من على جنول لبارو تانتوي أيين أخي سرادي سرالا من غني الذي كمنصوم من أهلنا من أنتولا نتولا ديجيا دار المقامة سبتي دينجيرا تو من كتا الجنة أحلنا من غنا ديجي هن سبتي هن ديجيا دار المقامة الجنة تقدر موت سبتي دينجيرا على مونتي من فضله ما أفتن تطلع فنتير الله تاجي لا يمسنا فيها نصب أكو الجنة جام ما كوري دام كوري كمان أفوكو تجني قدوم لك الدنيا جني قدوم لك جني غيرسو يكوري نقولهم يا فوز كمان فين تاني ما كوري ما الجنة وانت كورين تجي ولا يمسنا فيها لغوب بتاجي ما نياغا فنم لانكان فنتوغوا كنتوغوا فنم لانكان بس نيغا ما النسب كورولمو ما نيغا ما لغوبو كوريو نيغا إبتا كوري إغا فيتوغوا فنم نالا كوريو كتافو مكو لغوب تافو ما بيمو كوريو لتي ما لغوب نتا فيتوغوا غالا كان maintenant ولا تاكي إميونو كوكو كلادي ما لابوتو تافو وانت الجنة كونو والذين كفروا أبدا مؤمن ولا كوفو ما أتلا كوكو من الكافرات أتلا لهم نار جهنم تابل وليان وبدنا جهنم له لا يقضى عليهم فيموتوا ولو أتلا ما فهو التجيما سكو فركي خفها إما فها يهانكتو بيكان ني يهانكت تني يهانكت بدلنا جلودا غير الذي جلودا غيرها أتلا سا غلو من بيكان وجنتا أتلا سا مفرين غلو كتاتي يتوبي يهانكتو لتو هان أبدا المنكسرون يتاجي أتلا بولما كلا يقضى عليهم أتلا أنتي فغلا بتاجي فما أمان سائر تيجي منهم سكوا في الكيس فيموتوا سكوا في غفرة ولا يخفف عنهم من أدابها أما فهم فنم ولا ينكتوا دم ولا دول بلا كم دورون
كذلك أتاكو كتنة نجي كل كفر أتاكو كابي كاتلو بيس على التنة في سوالو بيس على التنة وهم جهنم دينو لجي إسي جسلا يسترخون بسونكور إلا جهنم كنا بتاعي بفلو ربنا كم مارجو أخرجنا كنا بو من النار جهنم تاكونو نعمل صالحا كل يخنا بو سبارني معك أي يقولوا لا إله إلا الله وقوله تعالى لا إله إلا الله في جهنم كونو يتعرفوا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل سبارك نيمبوتا لا إله إلا الله فون سبارا فنك من تربارو منك الدنيا ينتونو أتلا سافيان أولا منو أميركم كم من سيمايا دي لالما الدنيا ينكونو با ما سيمايا يتذكر فيه من تذكر مهو dulu nota na kawandu mela simaya ulukona min kawandita min kawandu me ulukote hamele mko min la sita atala ha simaya di alma dunia simaya min bal permela ala kawandu me mko lu soto tamin ha kawandu me ita sandi bina ntoto do sandi bina ntoto me wa sandi bina no min sota sandi bina no u kono la atala ha dema u kono akandata aduntar janna me ite ila sandi bina no hake ala masoso le kolla atala dole ma ko mo gol sotale min kawandita sandi wul ko tanga simaya min daluma me actuellement son man tadakara wajakum nadhir kawandi bola na talma annam yom na taluma kitabu na taluma mo gol na taluma min ghafale alu nin tuje al kana ninke alu ninke almame atala sana mun fuye me atala dana hijabina sandi wul kin sa tambile bataje ni khafu atala wa yastarikhuna fiha bi son ko la jahannam koro batafamu isafu koro bana akhrijna كنا بو نامر تارanga bari make ni woketa atala ta sanji wuri kininke ami jabi asana jabi asafo akoko kila batana alma ngasi maya bumbadi alma dunya nyin kono asana mun fuya asafo ko fazuku ma ko al jahannama nene encore amanti la dun jahannama konna bataje do ayo do be da asafo ko ikhsa'u fiha wala tukallimun ko al taje ko la tuje ko la kar kuma nyamman la fallo kumola bataje atala ta fuya fazuku ko al yankato nene jahannama kono فما للظالم من نصير دي مارلانتي مو كون النبي جهنم كونو المون تسيلا المون نكانتالا المون نثبتي الدين وكا جهنم مسيلان دين دنيا ني غوليا او غوليا سبانne مي ادغاما تامبا دنيا ني غاند ني جانغارتا هان ني سيتا لا دوما اسفا مي ادغاما وونتي كلا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجي كل كفور وهم يسترخون فيها ربنا اخرجنا من هذه ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم يتذكر أولم نؤمركم ما يتذكر في ما تذكر بتاجي سيكي أتلا حكومة لبيكي ينه دنيا نكونو ما أتلا منصو بتاجي أكو ينكو ألو جانكتو نene بتاجي إن الله كو أتلا عليمو أكتا لونديناتي عالم غيب السماوات أتلا لغتسانو بلولو والأدانين دوغو إنه أتلا عليمو أبكتا لونديناتي بداتي سوري فن لا بسون دماني سيسو ينكو أتلا بلا بيكرما والذي أتلا لما زوتي دالكم خليفة في الأداتلا خالوك خليفة تي بانكو نينكا أتلا خالوك رامبلاسان تي بانكو نينكا سوابو تافل مكو فيكير رامبلاسان كي بانكو نينتي فمن كفراني من تاتا كافريا فالي كفرو على كافريا كونسيكانس أبي ألالا أفون كنترول لكا ولا يجد الكافرين كفرهم عند ربهم إلا مقتا كافر ولا كافريا bataje ami ijidi futla algamal wonti fo dimingo fo atala na dimingo ani ya hankato wala yajidu kafira kufrun kafiru la kafiri ami ijidi futla illa khasaran fo kasaru algamal wonti ami maka futo fo kul kuma mo ba ko bange ko ara aytum ko ali nalo shurakaakum alla jalan wala de min batlaten alba min kel ko eni albe kili alladina jalan wal tadu alba min batula min duni la hatara tubi aruni الفين يتنبا جلون نيل كوتو ماذا خلقوا من الارض اخترعوا دولا دوماندا هبانكو من تودا ام لهم شرك في السماوات فوين اسوسيي دول بيبولا سنبا ني من با اسوسيي ني من با كفر نول بيبولا سنبا مي ام اتينا كتاب فو اتلا كتاب دول دجي فنما فهم على بينه منه بدل كندو كم من بي نيات فرال يا بيبولا نولكو وكيني ما مانكي ياتاجي بون دونك بال كومو وتجي ukini wa manke melo ukini wala iya idu zalimuna badum bad la urura mo kurungolu zalimolu tinar lalu inti ibi ñoxon promila munna ibi ñoxon promila yi ñoxon majageya yi ñoxon tray ibolo doronna ururu ira mo xon majageya kula ita fo xalu ko mi mu fanyati akoko inna allah ko atara yumsiku samawati wal arda an tazula atara tikta atara le besawani to mutarin kunto anin dugu akana la maha kana bouger a hatula jari bataje wala in zalata mais ni sawani dugo tata la maha
itata bouger inam takahuma min ahdi min badi fem mondi meno sutra min bato mutala fu atala kola monteno la mutala monteno la jala batafa matala takanna ba mano kuila ja batafa mu innahu atala kana kata halima akata mansa no kheleti nyame al halim ame kenye kafiro ya hankatara ame kenye tinyar lala ni rat kala asia tan dimo folo alko hifanna sagama tataje ghafuran akata jum ghafarman so fananti wa aqsamu billah ako kafiro lu maka kafiro lu ibati kala atala la jara aymani la kalo fon vrai la kalo ila kalo sobe kalo fon tati ibelarin kalo minna ibati kali wala afoko to la in ja'ahum nadirun koni kila natikan la yakunanna kisa ke ahada min idal umam kiso isa matili mantumu beti yatafam ay la yakunanna asra ijabati wa aswab dinan min idal umam yahud wa nasara ikhafu maka kafro kikalan ganin kila hala ko atala koni atala hana memo la jigi tulma ki itorta atala batu itorta matilin hasiya al yahudu nin an nasara luti atala ku ko fala ma kutumo minna ja'ahum nadirun kila tonatima anati kawandi mazada humi jidi futla illa nufura fitu hibulama hibangama udoti maka kafiro dani kila hana ko koni aname monatika parce ha aname mo khibaru lanne e halane ko aname mo be boli tole iko koni aname mo nataki be bulala kule ki torsa tisiloka isa matilin khasiya min ihdal umami mantungo min tambita min kata al yahudu lin tarafti atala bon ko fala ma ja'ahun nasdi kila tonati matumo minna mazada humi jidi futla illa nufura fitu hiburi atala nemo matala tonyama istikbara iko kamunna ya hakefanto bayareti fil ardi bankuka ibataje wa makara sayi anin hatla kukurmo dabar kurmo masitila intila kontro ya hakewlo doronti wala yaqul makul sayi muhammad badabar kurmo masitila ila dabar kurmo ante dodo ndina milinna ibataje illa bi ahlihi fatigolu min bakala wodoti kukurmo ita min bakala abel banni telkumoka tade ibe kukungo kala kalman samina isa toro don nim peut-être mais bel ban netel konka agawo abel ban netel konka iba tade la bali fa hal yanduruna wal be mumma kono na dunya yin kono illa sunnatal awwalina fu atalaha kumin la mo folol kan udoti khala go min la tawul kan maka kafru fana bulul wala mo kono na min be nkila mo sotola falam tajida sunnati la tabdila atala daliko amya mo falin inte tarlamuk anta mo falin namuk wala tajida sunnati la tahwila imeno atala la daliko ala sunno atamin la kafiru kayto meno la bolika meno la amayeli mala hala mo kutaka awala me siru ko man tamo bam fil adi banko kan fayanduru ya fela roke kayfa kaya jomma kana akibatu ladina min qabl muqalu min tambiti turunya wala bon katanyadi ujoti igatama banko kono mo ko tolla ko katanya min sadi nyalla isalo min kata wa kanu ko kata ashadda minhu kuwa ulfanga habun itulti atalaga adun golani sabudun gol kata fanga malati wa qalu man ashaddu minna quwwa adun golu atalaga fanga di mal hay bon kunto utahilo comme ko dombe dunya be min tembo habunti watade bon donc wolu makan gol fanga le halon ko afukuto wa kanu kuma ko to kanu ashaddu minna quwwa tembo habunne tulti atalaga satire sabati yanne batade وما كان نقول أتلا منك ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض فم بدغو كوتو اسم بونيا وبونيا اتيمنو أتلا منو كوري ليمو نا لفتي تالا دي تالا man ta kurmo min ngati nyaaru like banko kan nyabi labi mais ibata kori isi amambe kori kan ni min korita ni atala ta minna ameno futikela bataje na ko min malumela ibe manse ala se manse adima a puissance dima a pouvoir dima ko be dima mais na utabo li bula lumina ababo li bula le mo meno imeno ibula mani hibura mais man se tarata ringa bataje inna atala kala kata alima kata londilati qadirata notakubila akukulu ya'khudhu Allahu an-nasa bima kasabu walau yu'akhidhu Allahu an-nasa ni atala ni khatarnu atala adama dingo bemuta bima fenna kasabu khabaro minka wurjo tira tinyaru tinyarke atala ki mutara de sur place matraka la dali min daba isa tar banko ni mo din takambi be batatinya be batahalidi bataje be walakin atala yu'akhiruhum asan dugundile alko ngatubi ngam fanna sagama parce que luwol metinyaru la bonoko ngam fanna sagi atala ma قبل أن يأتيهم عذاب أليم دني ده حكتو خنات ومنا بتاعه إذا ولكن يؤخر أتلا بعد ما دموا
dugundi la ila jani han sato le musamman sato min belari ataya ha sato min fonni abikere ni dungo le wato min be malondi fa idha jaa ajalun ni sato nata almadin wala sato nata fa inna Allah ta'ala kana bi badi basira abe ala jongo be jerine ita habaru minke ni si sato sita atala khalo abe min lalika ni sato sita anyabila I khalom fanan adamani be khalom fanan ko atala nyabele bela mbe fuskela atala nyabala le صدق الله العظيم وبلغ رسول الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك نواسينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك نسألك بكل اسم ولك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا ودليلنا إلى جناتك جنات النعيم اللهم ألبسنا به الهدى وأسبغ علينا به النعم وارفع به درجاتنا وارزقنا تلاوته أنا الليل وأطراف النهار الوجه الذي يرضيك عنا اللهم ربنا لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا مريضا إلا شفيته ولا كربا إلا نفسه ولا مبتلا إلا عافيته ولا جاهلا إلا علمته ولا ضالا إلا هديته ولا مريضا إلا شفيته ولا حقا إلا استخرجته ولا ولدا ولا زوجا إلا أصلحته وربيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولا فيها صلاح إلا أنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين